Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh g'a hpehꞈ tuˬ le tehꞈ k'oˆ ve awˬ ha ehˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn chi ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le shiˍ kuiˬ shiˍ cawˇ jaˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ peuˬ k'o, Awˬ ha hpu htaꞈ g'a peuˬ tehꞈ k'oˆ leh, yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ laiˉ g'aˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Awˬ ha hpu htaꞈ g'a maˇ g'a ve ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te shiˍ hpehꞈ tuˬ le? Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu nawˬ hui awˬ hk'oˆ lo yaꞈ la htaˇ, nawˬ hui kanˇ paˆ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ taˍ leh Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ leh mvuhˇ leh miˬ leh hk'a gaˬ nawˬ hui ngaˬ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ ehˉ 8 awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, kanˇ paˆ maˇ cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ htaꞈ maˇ g'a sheˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ htaꞈ g'a taˍ peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, neˇ haiˬ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ te luˬ tuˬ awˬ pon kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo yawˇ hui lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ leh iˉ kaˆ tuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve, Yawˇ huiˉ maˬ oˇ kaˬ lo gaˬ la htaˇ, chaw oˇ ve teˇ hpaˍ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu g'a tuˬ, yawˇ hui awˬ pon bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ htaꞈ kaꞈ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu maˇ yaꞈ la sheˍ. Yawˇ hui lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ hkanˍ ve ceh tiˉ sheˍ. Oˇ htaˇ, tcuh yaˇ oˇ ve nyiˇ g'aˇ yawˇ hui awˬ hk'oˆ htaꞈ laꞈ sheh taˍ leh, yawˇ hui daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu g'a ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 8, ka naˉ ehˉ 15 taˍ leh 17 awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ. Yehˬ chi ve awˬ hk'aw lo g'a loꞈ-e ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ lehˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ heuˆ gaˇ ve htawˇ maˇ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ maˇ heuˆ gaˇ ve yoˬ. Chi ve teˇ moˍ lehˬ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha geh lo teˇ nyi le le, teˇ haˉ le le bon lawˬ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui bon hk'aˬ hk'e cawˬ lawˬ ve htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ hui htaꞈ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu maˇ piˇ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ laˬ ve awˬ hk'aw awˬ yanˇ maw peuˬ ve yoˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ g'a tuˬ bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ hui awˬ pon yehˬ miˉ maˇ hpaw piˇ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha a hkaw-anˬ maˇ piˇ ve k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yehˬ chi ve awˬ hk'aw lo loꞈ-e tuˬ yehˬ miˉ hpaw piˇ maˇ g'a ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, bon lawˬ ve htawˇ kaꞈ G'uiˬsha yehˬ miˉ maˇ hpaw laˇ ve htaꞈ pa taw, juˇ k'ai leh G'uiˬsha htaꞈ na nyi ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, aˬ ma pa taw leh nawˬ ngaˬ hui awˬ pon yehˬ miˉ maˇ hpaw laˇ ve le? Neˇ haiˬ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ te luˬ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi ngaˬ hui daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ htaꞈ loˍ jaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ pon yehˬ miˉ hpaw laˇ-oˆ. G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ a tcuhˉ htaw piˇ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ htaꞈ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon yehˬ miˉ a tcuhˉ hpaw laˇ tuˬ htaw piˇ laˇ sheˍ. Eˬ, lawˇ sheˍ mehˍ. Hk'e k'o, G'uiˬsha htaꞈ na nyi shaˍ. Eˬ, G'uiˬsha-oˬ, na g'a-oˬ. G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve, lawˇ-a sheˍ, hpaw laˇ maˇ hpehꞈ sheˍ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Aˬ ma pa taw naˍ, ngaˬ kaꞈ maˇ na g'a. G'uiˬsha a hkaw-anˬ maˇ piˇ k'o, ngaˬ kaꞈ hpaw laˇ maˇ hpehꞈ. Yawˇ hui lehˬ, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ laˬ ve maw jaˇ peuˬ. Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ htaꞈ bon lawˬ leh law taˍ ve kaꞈ maw jaˇ peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ hui awˬ pon yehˬ miˉ maˇ hpaw piˇ leh, yawˇ hui lehˬ dawˇ haˍ jaˇ ve yoˬ. Peuˬ leh, yaˇ paˍ tcuh ve teˇ g'aˇ lehˬ, aˉ nyi htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la taˍ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, Awˬ ha hpu g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha geh lo bon lawˬ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ awˬ pon yehˬ miˉ hpaw piˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ htaꞈ g'a ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo chehˇ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ anˇ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve maw jaˇ peuˬ, G'uiˬsha lehˬ Awˬ ha hpu htaꞈ maˇ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, aˉ nyi htaˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ G'uiˬsha lehˬ Awˬ ha hpu piˇ ve pa taw, yawˇ hui lehˬ anˇ jaˇ ve yoˬ. Aˬ ma pa taw leh naˍ maˇ na g'a ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ-oˬ, aˬ ma te leh aˉ nyi htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ ve Hkriꞈ yaˇ k'o, yehˬ miˉ hpaw piˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ ve awˬ yanˇ maw peuˬ ve ngaˬ hui aꞈ k'o, yehˬ miˉ maˇ hpaw laˇ ve le. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ yehˬ miˉ a tcuhˉ hpaw laˇ-oˆ. Ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ loꞈ-e tcuh laˇ-oˆ. G'uiˬsha-oˬ, yehˬ miˉ hpaw laˇ sheˍ lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ yehˬ miˉ hpaw laˇ-oˆ. Yawˇ hui k'oˆ ve, Ngaˬ hui lehˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ kaꞈ maw peuˬ. G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ pa taw chaw laiˉ g'aˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ la peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ maˇ peꞈ laˇ tehꞈ yawˇ hui k'oˆ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo oˇ hpawˇ lo chaw teˇ g'aˇ kuˬ ve hkawˇ g'a kaˇ ve yoˬ. Eˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chaw hpawˇ lo laꞈ, chaw ngaˬ hui hpawˇ lo loꞈ laꞈ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve laꞈ shawnˍ k'oˆ ve chaw yaꞈ nyi awˬ co-e yehˇ caˇ maˇ g'a-oˬ. Maˇ yehˇ-oˬ. Oˇ htaˇ teˇ co-e ceh yehˇ-aˉ ve. Ngaˬ hui geh lo laꞈ, ngaˬ hui geh lo loꞈ laꞈ. Ngaˬ hui geh lo awˬ loꞈ laꞈ, chaw hpawˇ lo loꞈ laꞈ. Awˬ ha hpu laꞈ shawnˍ k'oˆ ve tcuh maˇ loˍ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kaꞈ maˇ loˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ k'o, Awˬ ha hpu g'a ve yoˬ. Chaw ngaˬ hui geh lo loꞈ laꞈ, ngaˬ hui geh lo yehˬ miˉ hpaw a laˇ ve. Oˇ hpawˇ lo ve teˇ moˍ kuˬ ve hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ lawˬ ve htawˇ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw, oˇ hpawˇ ve teˇ moˍ awˬ hk'aw lo loꞈ-e tuˬ awˬ pon yawˇ hui dawˇ cheˆ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui yeunˇ hkanˍ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw, awˬ yanˇ maw peuˬ ve pa taw, oˇ hpawˇ lo loꞈ-e tuˬ yawˇ hui dawˇ cheˆ leh loꞈ-e ve yoˬ. Yoˬ, yoˬ, chi hk'e yoˬ. Chi teˇ hk'aˇ loꞈ-e, chi hk'e g'a te ve yoˬ. Chi hk'e g'a te ve yoˬ. Chaw paˇ lo loꞈ-e, daꞈ jaˇ, daꞈ jaˇ. Haˉ laꞈ haˉ laꞈ oˇ hpawˇ chehˇ ve teˇ g'uiˬ kaꞈ, taˇ jo chehˇ. G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ tsuhˇ baˬ laˇ-oˬ ve yoˬ. Nawˬ hui bon lawˬ hkawˇ G'uiˬsha maˇ na laˇ-oˬ ve yoˬ. Taˇ jo chehˇ haˉ loꞈ laꞈ. Eˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui teˇ moˍ geh kaꞈ loꞈ laˇ mehˍ. Ngaˬ hui teˇ moˍ kaꞈ yehˬ miˉ hpaw a laˇ mehˍ nawˬ hui awˬ pon. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu laꞈ shawnˍ k'oˆ ve tcuh maˇ loˍ mehˍ. Yaꞈ nyi awˬ co-e hk'aw, haˉ laꞈ chaw hpawˇ lo loꞈ laꞈ, chaw hpawˇ nyi hpaw a laˇ-oˬ ve. Taˇ lawˬ chehˇ, taˇ jo chehˇ, awˬ yanˇ sho ve ceh yoˬ. Ngaˬ hui teˇ moˍ geh loꞈ laꞈ, ngaˬ hui teˇ moˍ geh awˬ, ngaˬ hui ve awˬ moˍ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ moˍ yoˬ mehˍ. Taˇ jo chehˇ loˬ, haˉ laꞈ loˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ haˉ laꞈ, eˬ, chi hk'e te loꞈ laꞈ. Yehˬ miˉ hpaw a laˇ ve nawˬ hui awˬ pon, haˉ loꞈ laꞈ, haˉ loꞈ laꞈ, teˇ g'aˇ le le, teˇ g'aˇ le le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ, haˉ loꞈ laꞈ. Chi htaꞈ pa taw, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, Awˬ ha hpu maˇ cawˬ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ g'a ve tehꞈ k'oˆ leh, oˇ ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo loꞈ-e ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve, Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu nawˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ tehˬ ve k'o, nawˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ awˬ hk'aˇ suh k'ai tuˬ maˇ heˆ. Awˬ ha hpu awˬ hk'aˇ suh k'ai tuˬ yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ ve Awˬ ha hpu maˇ chehˇ ve k'o, yawˇ Hkriꞈ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 8, ka naˉ ehˉ 9 awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hpawˇ lo chehˇ taˍ leh, yawˇ hui htaꞈ heˍ yuˬ beˬ yuˬ chehˇ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha g'aꞈ baˬ taˍ ve neˇ haiˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hk'e te leh te laˬ ve neˇ haiˬ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ heˍ yuˬ beˬ yuˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaˇ miˇ tcuh ve teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ g'aˇ maˇ nuˇ ve awˬ hk'aw lo, yeunˇ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo hkui tcuhˉ tehꞈ leh, yawˇ ve awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ tsuhˇ aꞈ piˇ leh bon lawˬ chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha lehˬ nyi mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ yaˇ miˇ tcuh ve teˇ g'aˇ awˬ pon yawˇ htaꞈ yehˬ miˉ hpaw piˇ ve yoˬ. Yaˇ miˇ-oˬ, nawˬ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ ngaˬ g'a kaˇ peuˬ. Tu la leh ngaˬ ve yehˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la loˬ. Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ hk'a biˇ nawˬ g'a tuˬ yoˬ. Chi lehˬ, nawˬ awˬ pon ngaˬ piˇ laˇ ve laꞈ shawnˍ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ leh awˬ kaˍ awˬ nu Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la geh ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˇ g'aˇ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha geh lo yawˇ hui jiˆ laˬ ve yoˬ. Yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ Awˬ ha hpu htaꞈ g'a ve htaꞈ yawˇ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Peuˬ leh yawˇ hui k'ai leh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ awˬ g'uˇ suhˍ lo huˉ taˍ ve yoˬ. Yawˇ hui oˇ hpawˇ lo nyi peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ kaˍ awˬ nu teˇ moˍ oˇ hpawˇ lo chehˇ leh yawˇ hui htaꞈ ku chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ htaꞈ kaꞈ shuˍ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ laꞈ mehˍ paˉ lo k'awꞈ nyi peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ kaˍ awˬ nu ve teˇ moˍ yawˇ hui htaꞈ laꞈ sheh che leh ku chehˇ ve htaꞈ yawˇ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve kaꞈ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui jehˬ daꞈ ve, Ngaˬ hui lehˬ oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ a yeˇ maˇ te cawˇ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ k'oˆ daꞈ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Yoˬ, nawˬ hui k'oˆ ve cawˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ laiˉ g'aˇ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ htaꞈ g'a tuˬ, chi teˇ hk'aˇ lo gaˬ la ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui lehˬ yeunˇ hkanˍ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw, teˇ g'aˇ teˇ hpawˇ lo k'ai peuˬ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ maˇ g'a taˍ ve yoˬ. Aˬ ma pa taw G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu maˇ piˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, yawˇ hui ve nyi ma suhˍ awˬ hk'aw lo faˉ taˍ ve venˇbaˆ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve Awˬ ha hpu chaw oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ tuˬ a hkaw-anˬ maˇ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˬ, a shu yawˇ ve awˬ to daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha awˬ pon g'a daꞈ kehˬ piˇ lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ yawˇ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ hui htaꞈ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu piˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui nyi ma awˬ hk'aw lo faˉ taˍ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ maˇ hpeuꞈ maˍ leh maˇ lawˬ hpehˇ hk'a ve htaꞈ pa taw, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yawˇ hui awˬ hk'aw lo chehˇ maˇ hpehꞈ. A shu yawˇ ve awˬ to nyi ma co ha htaꞈ G'uiˬsha awˬ pon daꞈ kehˬ piˇ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ-oˆ. Nawˬ ve nyi ma hk'a peu-eˬ, nawˬ ve co ha hk'a peu-eˬ, nawˬ ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ leh, nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ, nawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12, ka naˉ ehˉ 30 awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Nawˬ hui ngaˬ htaꞈ haꞈ ve k'o, ngaˬ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui na yuˬ leh te tuˬ yoˬ. Ngaˬ lehˬ Awˬ pa htaꞈ lawˬ leh, nawˬ hui geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ tuˬ, awˬ kaˍ awˬ nu ga piˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ yawˇ nawˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Ga piˇ shehˍ hpaˇ oˇ ve lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve Awˬ ha hpu hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 14, ka naˉ ehˉ 15 leh 16 awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nawˬ hui g'a mawˬ ve hk'a shuˍ, nawˬ hui ve awˬ to nyi ma co ha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a loˍ awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha hpehˇ hk'a laˇ tuˬ, venˇbaˆ hpeuꞈ maˍ leh lawˬ hpehˇ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. A shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha awˬ pon daꞈ kehˬ piˇ lawˬ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve yoˬ law k'o, G'uiˬsha lehˬ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu nawˬ hui awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ piˇ lawˬ leh, nawˬ hui lehˬ kanˇ paˆ htaꞈ g'a ve awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ nawˬ hui te luˬ g'a tuˬ yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ, Hkriꞈ yaˇ tcuh ve awˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ hui awˬ to nyi ma hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ peuˬ leh, yawˇ hui geh lo cawˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ lawˬ hpehˇ leh, G'uiˬsha lehˬ yawˇ hui awˬ pon yehˬ miˉ hpaw piˇ ve yoˬ. Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ htaꞈ heuˆ gaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, neˇ haiˬ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ te luˬ gaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, anˇ tuˬ awˬ heˆ laiˉ ceuˬ htaꞈ te gaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ htaꞈ g'a tuˬ, miˬguiˬ ve a loˍ htaꞈ jaw k'ai leh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te-oˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui awˬ pon hk'aˬ htaˆ kaꞈ yehˬ miˉ hpaw laˇ taˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ naꞈ piˇ-oˆ.